Вӗренӳ ҫулӗ ҫитнине хыпарлакан пӗрремӗш шӑнкӑравччен икӗ эрнерен те катӑк вӑхӑт юлчӗ. Республикӑра пӗтӗмпе 952 шкулта ачасене йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Кашмашра та хӗрӳ ӗҫҫи пырать. Пултарнӑ таран тирпей-илем кӳреҫҫӗ кунти шкул шкул ӗҫченӗсем. Кӑлӑхах кӑҫал кунта ачасене пурпӗрех кӗртме ирӗк ҫук теҫҫӗ специалистсем. Тавлашуллӑ калаҫӑвӑн уҫҫи-хуппине Мальвина Петрова корреспондент шырарӗ. Аслисем калаҫнӑ чух вӗттисем шӑп лараҫҫӗ. Вӗсен шухӑшӗ никама та кӑсӑклантармасть тейӗн. Ачасен шӑпине хӑйсенчен ыйтмасӑрах татса парасшӑн ашшӗ-амӑшӗ, вӗрентекенсем, пуҫлӑхсем. Атлаши туйӑр тепӗр ҫул строить пуҫлаттӑр. Чипер лайӑх пулсан тепӗр ҫулӗ, тепӗр ҫулталӑкран строить тӑваҫҫӗ. Вунӑ ҫул ытла пӗр сӑмахах чӑмлаҫҫӗ Кашмашра. 2005-мӗш ҫултах кунта кивелсе кайнӑ шкул шӑпине татса пама хӑтланнӑ. Ун чухне культура ҫурчӗ ҫумне хушма ҫурт хӑпартса культурӑпа вӗрентӳ центрӗ тума сӗннӗ. Халӑх килӗшмен, уйрӑм тӑраканнине ҫӗннине ыйтнӑ. Ҫичӗ ҫултан Роспотребнадзор тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн шкула хупас ыйту ҫӗкленсен Муркаш шкулӗ Кашмашсене хӑй хӳттине илнӗ. Ҫапла майпа паянччен тытӑнса тӑнӑ шкул ӗҫӗ-хӗлне тӗрӗслев органӗсем кӑҫал вуҫех чарса хунӑ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче эпир тӗрӗслев ирттернӗ. Йӗркене пӑснӑ вунӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Вӗри апат пӗҫерме цехсем, виҫӗ ҫуртра шыв тата канализаци пачах ҫук. Спортзал тата ҫуртсене ҫыхӑнтаракан ӑшӑ пӳлӗмсем ҫук. Ачасен урам урлӑ ҫӳреме тивет. Кӑлтӑксене пӳрне тӑрӑх шутласа ҫитерме те ҫук. Роспотребнадзор специалистсем палӑртнӑ ҫитменлӗхсем ҫумне пушар хуралҫисем те хушаҫҫӗ. Три эти моменты. Хальлӗхе эпир сигнализаци, ҫавӑн пекех инкек тухас пулсан пушар хуралне тӳрремӗн систерекен тытӑм ӗҫлеменнине асӑрханӑ. Йывӑҫ ҫурт тӑррине ҫулӑм витмен ятарлӑ шӗвекпе сӑрланине ҫирӗплетекен документ пире кӑтартман. Ҫак кӑлтӑксене тӳрлетсен пирӗн енчен чӑрмав пулас ҫук. Шкул алӑкӗсене уҫма чаракан кӑлтӑксене тӳрлетме икӗ эрне сахал. Кӗске вӑхӑтра укҫа тупӑнасси те иккӗлентерет. Ҫӗнӗ шкула хӑпартма палӑртнӑ 2023-мӗш ҫулччен ачасен тем тесен те е Ҫатракассинчи, е Муркашри шкула ҫӳремелле пулать. Ачасем, аякран ялсенчен килекен ачасем ял пурте пӗрремӗш сменӑра пулаҫҫӗ. Сирӗн ачасем те пӗрремӗш сменӑрах пулаҫҫӗ. Пурте, пурте. Ҫавӑнпа та сире кам та пулин калать, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш смена кӗрсе каять, сирӗн ачасем иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш смена нихӑш те каймаҫҫӗ. Ҫапла виҫӗ-тӑватӑ ҫухрӑмра вырнаҫнӑ шкулсене автобус яма палӑртнӑ. Урок хыҫҫӑнхи хушма занятисем те пулаҫҫӗ. Ачисене хӑш шкулне ярассине ашшӗ-амӑшӗн суйлама ирӗк пур. Муркаш район администрацийӗ те тунӑ йышӑну вӑхӑтлӑх пуласса шанать курӑнать. Вӗрентӳ министерствине янӑ ҫырура ҫапла палӑртнӑ. 2016-2025-мӗш ҫулсенче шкулсем уҫма палӑртнӑ программӑна тепӗр хут пӑхса тухма тата Муркаш районӗнчи Кашмаш шкулне маларах хӑпартма ыйтатпӑр. 108 ачана вырнаҫтармалӑх Кашмашри ҫӗнӗ шкул проектне 2014-мӗш ҫулхи акан 18-мӗшӗнче ырланӑ. Ун хакӗ 115 миллион та 235 пин. Чӑнах та, ватасси-тӑвасси мар, анчах та ватмалӑх 2012-мӗш ҫултанпах. Муркаш район администрацийӗн постановленийӗ тӑрӑх кунта Кашмаш шкулӗ пачах ҫук. Ӑна Муркаш шкулӗпе сыпӑнтарнӑ. Ҫавӑнпа та Роспотребнадзор ӗҫченӗсем кунта ура ярса та пусас ҫукчӗ. Анчах та пуҫарулӑх ушкӑнӗ тӑрӑшнипе тӗрӗслев туса ирттернӗ. Кам пӗлет, тен, вӑл пулман пулнӑ пулсассӑн пилӗк ҫул ҫакӑнта сукмак такӑрлатнӑ ачасем 2023-мӗш ҫулчченех утса ҫитӗччӗҫ. Васкакан вакка сикет теҫҫӗ халӑхра. Хальхи кашмашсен мӗн сӗннипе ҫырлахма тивет. Ырӑ сунса сӗнни, тен, вӗсене ытларах та килӗшет. Ҫук пулсан 2023-мӗш ҫулччен кӗтме тӳр килет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арена Гавилян.